Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ицәыргоуп 180 рҟынӡа аусумҭа. Аҟәа иаатит Александр Чачба иаԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Миллионк доллар аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо рнырҵәаразы, амлашьра ԥырҟәҟәаразы апрограмма аӡыргара. Иреиӷьу астудентцәа рзы астипендиа, Аҟәафон имҩаԥнагоз акциа иацнаҵоит. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит иахьа ахәылбыҽха иҟалаз ахҭыс ала. Уи азкуп еицырдыруа аԥсуа бизнесуаҩ Павел Арӡынба иҭархара. Аԥсны апрокуратура хада апресс-маҵзура излаанацҳауала, иахьа ахәылбыҽха асааҭ 17 рзеиԥш Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа ашҟа адырра ҟалеит Гәымсҭа ацҳа азааигәара ахысрақәа аҭыԥ шрымаз азы. Это нет, сюда, направление. Кто нас? Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеиз аоперативтә ҭҵааратә гәыԥ ирбеит автомашьына ишеихсыз, ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны рыԥсҭазаара ишалҵыз ҩыџьа, Павел Арӡынбеи Дмитри Ҳагбеи. Сегодня в 17:00 часов в дежурную часть ВОВД по Сухумского района поступило телефонное сообщение об обстреле автотранспортного средства. Выездом на место происшествия установлено, что на 99-м километре в районе села Верхняя Эшера из автоматического оружия был обстрелян следовавший по направлению в город Гудаута автомобиль марки Mercedes-Benz 221 за госномерами 005 серебристого цвета. В результате обстрела погибли два человека. Это Ардзинба Павел Харитонович и Хагба Дмитрий Харитонович. В настоящее время тела доставлены в республиканский морг, где проводится наружный осмотр, а на месте происшествия работает оперативно-следственная группа. Раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Чачба Шервашиӡе диижьҭеи 150 шықәса аҵра инамадан Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит иара исахьақәа рцәыргақәҵа. Уи иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, асахьаҭыхҩы иҭынхацәа, аҟазара знапы алаку ауаажәлар. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа сахьаҭыхратә ҟазараҿы иара иузаҟәымҭхо зыхьӡ адҳәало асахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ, аҟазараҭҵааҩ Александр Чачба Шервашиӡе диижьҭеи 150 шықәса аҵра иадҳәаланы еиҿкааз ацәыргақәҵа ас еиԥш амҽхак аҭан раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит ҳтәылаҿы. Акультура абыржәы зегьы азы даара хҭыс дууп. Аамҭеи аҭыԥи иаҟәҭханы уахәаԥшуазар, иахьа абри ацәыргақәҵа Париж иаатәома, Петербург иаатәома, Лондон иаатәома, иара абри адунеитә культура дахәҭакуп. Убри аҟнытә ҳара ирацәаӡам иҳамоу ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа, адунеи культуреи ҳареи ҳаимаздо. Ари аҭоурых иадҳәало хҭысуп. Иацы аконференциаҿы иҟан астудентцәа рацәаны, убри даара ҳгәы иаахәеит. Сгәы иаанагоит, уаҵәы-уаҵәашьҭахь ацәыргақәҵа анубо иаҳа ауаа анмаҷу ауп, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иааины иааҭгылан иахәаԥшып ҳәа. Ари асахьаҭыхҩцәа рзы мацара акәӡам. Ари иара акультура интерес змоу зегьы рзы ргәаҿы иаанхо усуп. Раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Чачба Шервашиӡе иусумҭақәа рцәыргақәҵа еиднакылеит 180 инарзынаԥшуа ирҿиамҭақәа. Аҳәынҭқарратә милаҭтә сахьақәа ргалереиаҿы иҵәахыз Александр Чачба иусумҭақәа зегь ацәыргақәҵахь иааган ишахәҭаз еиқәыршәаны. Ҳара иҳамоу аусумҭақәа зегьы инареиӷьу ҳәа ҳара ҳазхәаԥшыз аескизқәа роума, ус инеинырсланы иҭыхқәоу роума, абарҭ зегьы ааизакны ацәыргақәҵа ҟаҳҵеит. Дара ҿыц зеиқәыршәо, ирықәнагақәо арама ирҭаҳсеит. Ирықәнаго асаркьа иҭасоуп, аблик змам ыҟоуп, аблик змоу ауп, аха зегь акоуп, ҿыц ҳараӡа иҟаҵоуп. Иқәҳмыргылақәаз анаброскақәа ҳәа уажәы урысшәала изҳәозар, убырҭгьы ҳамоуп, абарҭ апряникқәа. Иқәҳмыргылаз, избанзар, иқәыргыларгьы ақьаад аҩежьхара иахҟьаны, иара акарандашь аԥшшәи дара ирхеилаӡоу аҟынтәи ус унадыххылан убаратәы иҟаӡам, уи аспециалист иҭыҵаауа дҟалозар, рхы иадырхәоит акәымзар, егьыс ацәыргақәҵа азыҳәан маншәалаӡам азыҳәан урҭ аанҳажьит. Ҳәынҭқараа рыбзоуралоуп абри зегь шыҟаҵо. Араҟа ицәырго асахьақәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхын, ԥштәылеи жанрлеи еиԥшым. Иҵабыргыҵәҟьаны иара закәуҵәҟьа абыржәы абри убартә иҟоуп, абри апортрет ҭыхратә жанр аганахьала, иаганахьала, асценографра, аҟазара аҭҵаара аганахьала, егьи аганахьала уи аллиустрациақәа иҟаиҵоз, ажурналқәа рганахь уи даҽакуп зынӡаск. Ари иахьа иара дзакәыҵәҟьоу абри апортрет аԥҵамҭақәа рҟны даара, даара, даара дҳаракуп. Ацәыргақәҵа аартахь имҩахыҵит Александр Чачба иҭынхацәа. Дара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхҩы, Аԥсны иҟоу ирҿиаратә ҭынха инарҭбаау ацәыргақәҵа ахьеиҿкааз. Зҟазара адунеи аҿы ицырдыруа асахьаҭыхҩы Александр Чачба хәы змаӡам иусумҭақәа рцәыргақәҵа аартызаауеит ԥхынҷкәын 10-нӡа. Уанӡа агәаҳәара змоу зегьы уахь имҩахыҵырц рылшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аиҿкаара амлашьра аԥырҟәҟәааразы ахаҭарнакцәа иахьа Аҟәа иӡырыргеит ақыҭанхамҩатә проект ҿыц. Уи хықәкыс иамоуп Аԥснытәи ашәаԥыџьаԥи арахәи рыхьчара аус аҿы ацхыраара аҟаҵара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Жәларбжьаратәи аиҿкаара амлакра аԥырҟәҟәаара Аахыҵ Кавказ аус ауеит 1984 шықәса раахыс. Уажәтәи уи арегионалтә напхгаҩы Марсела Амаксерфилд апроект ҿыц дзырго илҳәеит хықәкыс ишрымоу ақыҭанхамҩеи арахә ааӡареи рырҿиареи ашәаԥыџьаԥ рыхьчареи. Избанзар, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аахыҵ Кавказ зегьы аҟны еиԥш, Аԥсны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ашәаԥыџьаԥи аԥырхага рырҭоит зышҳам бааԥсу ахәаҷақәа, ичмазаҩхоит аҩнтәы ԥстәқәа. Ветеринариа аганахьала абарҭ ацхыраара ҳарҭоит. Иахьа уажәраанӡа асеминарқәа ҳәа изышьҭоу аизарақәа, нас егьырҭ атәылақәа рахь ҳара ҳаспециалистцәа рышьҭра, уахь иҟоу аҭагылазаашьа закәу аҭҵаара, аибабара, аицәажәара, аҭҵаарақәа рганахьала ацхыраара рацәаны иҟарҵахьеит. Ҳара ҳмаҵзураҟны еиҿкааны иҟоуп аветеринартә курсқәа. Убригьы ҳа ҳзын цхыраара дууп. Ҳақәыргәыӷны иҟоуп абри амыругақәа рганахьала ацхыраара ҳарҭарц, уи ҳа ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит алабораториа азыҳәан. Дара рыцхыраарала аус ахьыруа араионқәа рҟны убраҟа аремонт зҳәаз еиԥш, убри аганахьалагьы, нас амашьынақәагьы аархәарц, ҳара ҳусзуҩцәа араионқәа рҟны амашьынақәа рзаархәарц, џьара, ҩыџьара, хыџьара рҟынӡа абас ҳақәдыргәыӷуеит, убри ҳа ҳзыҳәан цхыраарҭа дууп. Аԥсны инагӡахо апроект ҿыц афинанстә цхыраара азыҟанаҵоит Австриатәи аҿиара усбарҭа. Сынтәа ареспубликаҿы ақыҭанхамҩа имаҷым аԥхасҭа арҭеит амармалташьтә бтәқәа. Дара ахәшә рықәҭәаны ршьра иазкуп апроект ахәҭак. Ҵыԥхгьы ацхыраара ҟарҵеит, аха зынӡа иҳазхартә абри апроблема аӡбартә уиаҟара иҟам. Хәыҷык-хәыҷык зегьы абри ахәшәқәа рырҭеит. Ҳа иҳарҭан, ирзаҳшеит анхацәа изҭахыз, изылшоз ахәыҷы. Нас иара амаҭәахәқәагьы амами, излахәушәо, уаҩы иԥырхагамхартә. Урҭ ҳарҭан иаҳшеит. Ну, цхыраароуп убригьы уажәы, нас акагьы ыҟамзар аҵкыс уи иаҳа еиӷьми. Цхыраара ҳара ҳтәқәагьы ҳарҭеит, правительство ахьынгьы ахәшәқәа ҳауеит, аха абри зехьынџьара иазхоит ҳәа иаҳҳәартә еиԥш ыҟаӡамызт. Жәларбжьаратәи аиҿкаара амлакра аԥырҟәҟәааразы аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаау апроект ҿыц иабзоураны ацхыраара рыҭахоит ақыҭанхамҩеи ашәаԥыџьаԥи аҩнтәы ԥстәқәеи рыхәшәтәра знапы иану Аԥснытәи аусбарҭақәа. Арҭ аусқәа ирықәхарџьхоит миллион доллар инацны. Апроект аусура хнаркәшоит 27 мзы рышьҭахь. Апроект азыргара иалахәыз Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Артур Сарибикиан иҳәеит, арахь иаарго ахәшәқәа рхархәашьа қырҭуа бызшәала ишҩу, уи ауаа агәынамӡара шрызцәырнаго. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ахаҭарнакцәа ирабжьеигеит ари азҵаара аҭыԥ иқәырҵарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рзы агәамсам ықәызго амашьына дуқәа 29 аахәан иааргеит. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Аҟәеи Афон Ҿыци Гәдоуҭеи рықалақьқәа рхадацәа амашьынақәа риҭеит. Ақалақь еснагь еилырганы аҟаҵараҿы иалкаау аҭыԥ ааннакылоит агәамсам ықәызго амашьынақәа. Араион ахадацәа иҟарҵаз аҳәарала, иаахәаны иааган амашьына дуқәа 29. Ааигәа араион цыԥхьаӡа ирызшан агәам еизгарҭатә контейнерқәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш мҽхакы ҭбаала амашьынақәа уажәаԥхьа ишаарымгацыз. Иазгәеиҭеит ақалақьқәа рзы уи шыцхыраагӡа дуу. Иахьа иҟаҵоу ашьаҿа даара ахархәара бзиа иоуеит, сгәы иаанагоит, ари цхыраара дууп ҳраионқәа рзыҳәан, избанзар араион абиуџьет амчала ас еиԥш иҟоу атехника аахәара уадаҩуп. Абра ишыжәбо еиԥш, нас ахәқәа еиԥшӡам, 2 миллионк ирқәу инаркны 5 рҟынӡа иҟоугьы ахәԥса ыҟоуп, 100 миллионк рҟынӡа итәеит ахәԥса ари иааҳгаз атехника зегьы. Ари аҩыза аахәара мариамызт, араион рхатә харџьала, абас аҳәынҭқарра ацхыраара иҟанаҵаз аинвестпрограмма иарбаны, ҳәарада, ари зегьы ҳақалақьқәа рхаҿсахьара, рыԥшӡара, ацқьара азы, ахылаԥшразы цхыраара дууп. Аԥыза-министр иҳәеит, раион цыԥхьаӡа хԥа-ԥшьба машьына шырзеихшахо, урҭ рхадацәа ирҩыз арзаҳалқәа инарықәыршәаны. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ахархәаразы 10 машьынак инареиҳаны ирыман, аха урҭ зегьы ажәхьан. Ақалақь арыцқьаразы изхомызт. Иахьа акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа рнапаҵаҟа ииаган иҿыцу агәам ықәызго амашьына дуқәа ԥшьба. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иҳәеит, ақалақь азы уи шыцхыраагӡа ду. Ари атехника рхы иархәаны, ақалақь ахаҿсахьа иаҳа идырԥшӡоит, иаҳа арыцқьара маншәалахоит, насгьы зегь ҳаицхырааны, ҳақалақь ахаҿсахьа иаҳа иҳарԥшӡоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Дауҭиа иажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡагьы ақалақь зладрыцқьо амашьынақәа рымамызт, уи азы рхы иадырхәоз ажәхьан. Аҳәынҭқарра анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны иахьа иаҳауеит иҿыцу амашьынақәа ҩба. Ақалақь аилыргараҿы уи ицхыраагӡа дуны иҟалоит, иҳәеит Дауҭиа. Иашаҵәҟьаны ҳарҭ арзаҳал иалаҳҵаз аганахьала, атехника иаҳҭахыз ҩба, иара убас агәамсам зҭарыжьу абакқәагьы 50 цыра лаган Афон идыргылахьеит, иара убас ишыжәбо, абарҭ аҩба амашьына игылоу ҳақалақь ианаалоит, амашьынақәа хәыҷқәоуп, ҳақалақь уамак иҭбааӡам азыҳәан иманшәалахоит абарҭ амашьынақәа. Ҳара ҳақалақь даҽа техникак ацмырхраакәа, ажәытәқәа иҳамоугьы абарҭгьы неицурхыраар, ԥшь-цырак рҟынӡа амашьына, агәамсам ықәызго, иахьа иҳамоуп уҳәаратәы абас ауп. Иахьа амашьынақәа зауз Аҟәеи Гәдоуҭеи Афон Ҿыци рықалақьқәа роуп. Амчыбжь анҵәаанӡа иазгәаҭоуп егьырҭ араионқәа зегьы иааго амашьынақәагьы рзеихшара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан, 1992 шықәса, декабр 14 рзы Тҟәарчалантәи Гәдоуҭаҟа иԥырз, 87-ҩык ауааԥсыра зҭатәаз авертолиот Лаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз аламҭалазы ақырҭуа диверсантцәа иҭадырхоит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ари атрагедиатә мшаҽны Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аусзуҩцәеи Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рзы аилак аусзуҩцәеи еиҿыркаауеит агәаларшәаратә акциа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы авертолиот анҭархаз аамҭа инақәыршәан, асааҭ 6 рыбжазы иҭахаз рыцыԥхьаӡа ацәашьқәа аркхоит. Акциа рхы аладырхәырц рылшоит изҭаху зегьы. Ҳауаажәлар, шәхаҵкы! Аԥсуаа ҳҭоурых аҿы иҟоуп итрагедиахаз адаҟьақәа. Урҭ ируакуп, иагьынарылаҳәҳәоит Лаҭатәи атрагедиа. Арҭ зегьы ргәалашәара ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иаанаҳмыжьрада ԥсыхәа ыҟам ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убри аҟнытә, ҳҭоурых ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш ирдыруазарц азыҳәан, акциа мҩаԥаҳгоит. Ҳшәыҳәоит, ҳауаажәлар, шәхаҵкы, абри акциа алахәра згәы иаҭаху зегьы Ахьӡ-аԥша апарк ахь шәааины шәахаҵгыларц ари акциа. Иахьа 18-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иреиӷьу астудентцәа амобилтә еимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа ранаршьеит. Ари ахҭыс иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатә иалахәын аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, ааӡаратә хәҭазы аректор ихаҭыԥуаҩ Медеиа Чегиа, афакультетқәа рдеканцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 11 шықәса ҵит амобилтә еимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа роуеижьҭеи иреиҳау аҵараиурҭаҿы зҽалызкааз астудентцәа. Иахьа афилологиатә, аҭоурыхтә, аекономикатә, апедагогикатә, агранџьныртә, азиндырратә, абиологиа-географиатә, афизика-математикатә факультетқәа рҟынтәи 18-ҩык астудентцәа Аҟәафон ахаҭарнакцәа ҳамҭақәа ранаршьеит. 18-ҩык рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩыџьа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Аҵарашықәса актәи азбжа хыркәшо Аҟәафон ахаҭарнакцәа хаҭалатәи асертификатқәа астудентцәа рнапы иадыркит. Филологический факультет, Ханагуа Шазина Давлетовна. Аплодисменты. Где Шазина у нас? Поздравляем Шазину. Иалкаахаз астудентцәа рзы гәахәа дууп ари астипендиа ахьроуа. Уи ԥхьаҟа рҵарадырра аизырҳаразы амчқәа рнаҭоит. Раԥхьаӡа иргыланы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит аимадара Аквафон, ари аҩыза аҭагылазаашьахь иаҳзаԥышәҵо. Ҳарҭ астудентцәа ҳзыҳәан ари ҳаԥхьаҟатәи ҳҵараҿы игәырҵҟәыл дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убасгьы хымԥада иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит афизика-математикатә факультет арҵаҩцәа. Дара рџьабаа акәмызҭгьы, иахьа ари аҩыза аҭагылазаашьа соураны сыҟамызт ҳәа сгәы иаанагоит. 16-ҩык рхыԥхьаӡараҿы саргьы схы ибзианы аарԥшра ахьсылшаз уи са сзыҳәан даара акраҵанакуеит. Астудентцәа рзыҳәан ари гәаҳәара дууп, еиҳагьы ҳаԥхьа иреиӷьу алҵшәақәа ааҳарԥшлап, агәазыҳәара ҳанаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит Аквафон 11 шықәса раԥхьа иаԥнаҵаз апроект ахә ҳаракны ишишьо. Даараӡа иҭабуп GSM Аквафон анапхгара ҳәа шәасҳәоит. Даараӡа идуу стипендиам, аха ҳара ҳстудентцәа рзыҳәан идууп. Насгьы моралла уахәаԥшуазар, амилаҭ университет иарбан акциазаалакгьы иҟарҵо ҳара ҳауаажәлар, ҳа ҳзыҳәан есымша гәырӷьароуп. Амобилтә еимадара иаԥнаҵаз акомиссиа есышықәса астудентцәа рыбжьара иреиӷьу алнахуеит. Ари апроект 11 шықәса ахыҵуеит, насгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа Аквафон аусхадақәа иреиуоуп, избанзар аҿар ирызкуп. Аҿар ишдыру еиԥш, уаҵәтәи ҳԥеиԥшоуп. Даараӡа ҳаигәырӷьоит уи афакт, абри астудентцәа астипендиа Аквафон атәы изауаз, иахьа реиҳараҩык шьҭа ибзиоу аус рыԥшааит, аусқәа руеит. Нас ҳара ҳзы уи рыԥсҭазаара аҟны имаҷзаргьы, аха хәыҷык ҳҽалаҳархәит. Ҳгәыӷуеит, астудентцәа ари астипендиа зауа иаҳа амч рынаҭоит, насгьы иаҳа ирҭахны аҵара рҵалоит ҳәа. Ари апроект иабзоураны аҵараиурҭа астудентцәа дарбанзаалак алшара рымоуп аҵараҟны рхы ԥыршәарц. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара ашықәс ҿыц аҽазырхиара иаҿуп. Уажәазы аԥсаӡ хадазы иаахәаз арԥшӡагақәа кнарҳауеит. Уи инаҷыданы ашықәс ҿыц аламҭалаз ауааԥсыра ақалақь аҩныҵҟа рыбла зыргәырӷьаша рацәахоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ашықәс ҿыц ааигәахацыԥхьаӡа угәалаҟазаара шьҭызхуа ируакуп хкы рацәала еилаарцыруа иҩычоу аԥсаӡ. Ақалақь акәзар, шықәсык ҳаззыԥшу ари аныҳәа аҽазырхиара иаҿуп. Егьырҭ ашықәсқәа ирыламҩашьо иҟалоит сынтәа ахақәиҭра ашҭаҿы иргылахо аԥсаӡ хада. Уажәазы уи архиара иаҿуп, иаагоуп уи зладырҩычоу ҳахәмаргақәа. Аҟәа ақалақь асахьаҭыхҩы хада Руслан Габлиа иҳәеит, ашықәс ҿыц аламҭалаз ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзыԥҵаразы аусурақәа маҷымкәа ишеиҿыркаауа, ишдырхио амҩадуқәа, ишдыргыло аԥсаҵлақәа. Уажәы иԥсаҟьаны зегь ҳзыҟаҵаӡом, аха ихадоу амҩақәа рҿы, иаҳҳәап, амна ииасуа, Леон ихьӡ зху апроспект. Излауала иҟаҳҵахьоугьы ԥыҭк ыҟоуп, иҵегь иацҳҵоит. Аиааира амҩаду нахьхьынӡа администрациа ақалақь ахадара инаркны аԥошьҭа аҟынӡа, убраагьы хынӡа злауала иҳалшо ҿыц иааҳгаз алашарақәа рацәаны изку, еилыџьџьаауа рацәаны иҟоуп, иҳамақәаз иара еилаҵаны убраагьы иҟалоит, амшын аҟәара, амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа убраагьы. Ашықәс ҿыц ауха аԥсаӡ хадаҿы ауааԥсыра рзы еиҿкаахоит еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг илҳәеит уи традициак ишаҩызахаз атәы. Ашықәс ҿыц ауха зегьы ҩны-ҽаанбзиала ҳаибаҳәаны абра ҳаизоит. Ҳгәалаҟазаара бзианы, зегь ҽаанбзиала ҳаибаҳҳәоит. Ара еиҿкаахоит изырлахҿыху аконцерт. Иалахәхоит еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, иара аинтерактив ҳасабала иара иааиуа ауааԥсыра зегьы ҳаизҿакны, абри урысшәа уҳәозар, народное гуляние ҟалоит, даараӡа илахҿыххоит, асалиут бзиа ҟалоит. Наала Ҳашыг иазгәалҭеит, сынтәа аҳаблақәа ҩба рзы аԥсаӡқәа шаахәаз. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ахәыҷқәа рзы аԥсаӡ амҵан еиҿкаахоит аныҳәа, лҳәеит лара. Ҳабла ҿыци Аихамҩа ҳаблеи иҿыцу аԥсаӡқәа аҳхәеит, иахьа инаркны аргылара иалагоит. Иара урҭ аҳаблақәа рыдагьы даҽа ԥшь-ҳаблак аҿы ҵыԥх иҟаз аԥсаӡқәа ҳаргылоит, акультура усбарҭа еиҿнакаауеит изырлахҿыху апрограмма, ахәыҷқәа зырлахҿыху апрограмма, амза 25 инаркны 30-нӡа есыҽны графикла асааҭ 4 рзы иалагоит. Аԥсыӡ хада акәзар, архиара иаарласны ихыркәшахоит. Амаӡақәа аартуа Руслан Габлиа иҳәеит, ашықәс ҿыц ауха аԥсыӡ ду иаакәыршаны аԥсыӡ хәыҷқәа шыргылахо, урҭ рырхиарагьы рхатә знеишьа шамоу атәы. Метрак, метраки бжаки, 2 метрак аҟынӡа инеиуа аԥсыӡқәа ҟалоит, аха урҭ ари акәымкәаны, хьԥшшәылеи, рыӡны ԥшшәылеи, насгьы даҽакала аԥсыӡ ари нас аимитациа ҟанаҵоит, зыԥсы ҭоу, егьи ус акәымкәан, егьи напыла ҟаҵара, насгьы убраагьы аорнамент иану, аԥсуаа жәытәнатә рхы идырхәоз ампахьшьқәа еиқәҵаны иҟарҵоз, шьамхқәыршәқәа, убарҭ ирныз рыла ирхиахоит, насгьы ус ҳаилацәажәаны иҟоуп, ахәмарга хәыҷқәагьы хаҳшьо, ахәыҷқәа нас ихәыҷӡақәоу, уажәы абра иаабақәоу реиԥш иҟоу, апоет анҭырхуа ирҭахуп акы амхны иргар, убригьы азин раҳҭо, ицаз ацынхәра еиҭахаҳшьо. Абасала, ашықәс ҿыц ауха ақалақь ауааԥсыра ирзыԥшу аҳамҭақәа маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аҵаҟәандара 13 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.